Haino hai lamsogo ani kwtal vlog o. Tabuk hinkhe ang phungni maya kosa bai kisa nokla o berai tongmani, norokno ang tabuk tamo phunuknai, norok nai tongdi. Tabuk hinkhe to 8ta tamwi tongo phungni, hinkhe tini no weather hinkhe to watwi wanani bak bak wng tongo. Daily daily watwi wasukha, mar kheno hinkhe satung se tungliya. Aboni bagwino vlog rok bo rijakya wngwi tongo watwini bagwi, tei current rok problem para o hinkhe to current problem tei network rok bo maya. Omo hinkhe to chini dalim taklaino baro, omo hinkhe bwthai darangno semaliya, naithok naithok kwlaiwi barwi tongkha. Yango hinkhe chini khumjoba bo haino dobon seri dobon khlaiwi lilagwi tongkha barijak. Yango tei kaisa khum tongo, oboni khumni mung manya ang. Hinkhe omo blue colour khumni bumung bo manya. Hinkhe omo duita sakwlwino chwng kaijago chini nokhla bwskango. Norok nai naidi, chini khum norok naithok kha. Ekdom barsukha bo hinkhe watwini season o baro, summer season o ta hinkhe. Norok nai tongdi, na naithokjak kha. Ang khe mar khe naithokjago, buthup buthup khlaiwi baro. Omo bar phano doi joriwi thangya, barwi mang, mane barwi mang tongo, joriya ta. Baksa khum hinkhe to 2-3 din hinkhe no bar kha hinkhe joriwi thango. Omo hinkhe joriya, pura mas kaisa hai tongo. Hinkhe norokno to ang berai phunukha chini khumrok bahai bahai, norokno joto phunukha. Tabuk hinkhe to nobar bo dobon sari dobon sibwi tongo, watwi se phainani nai tongkha naidi, ani rirok oboni tongsukha. Watwi mang watwi mang pura seler thangkhe. Satung phuru hinkhe bo satung, watwi phuru khe watwi. Kunu jora se kwrwi kha. Yango hinkhe chini nim buphang bo bwlai dobon sari dobon khlai bwthai thaijak. Omo hinkhe to chini nok tolani kheto yong song khe bai se paikha ali sanani bagwi. Tabuk hinkhe ang diboni mai chanani bagwi muya bai sejena bwlai chakhe mungsa tei alok baja mungsa. Tabuk ang chanai mai. Chini nokni borok rok khe to mai chawi paikha, hinkhe ang hinkhe samung khlai tongmani bagwi nokni samung rok doi chajakliya, hinkhe ang tabuk sakno chawi tongo. Thokna hinwi. 2000 years later. Tabuk hinkhe to sarik jora se wngwi tongkha, hinkhe kisa kaki songaro thaichuk bwthai tongkho, hinkhe ba bongro thaichuk kisa khaknai gina, chini oro to bwthai kwrwi mama se taklai bosoro. Buini aro kisa kisa khagwi ma chakha aswkno, hinkhe tabuk last season khagwi nai gina. Yango hwnkhe jotto lebu mang, lebu bagan mang se omo motom motom wngwi tongo lama twi lai kha hwnkhe no. Naidi bwswk lebu khe lebu bwthai mang pura janta ha-o kwlai tongbai kha. Tabuk hwnkhe eko thaichuk khagwi tongo. Ani bwkrajwk hwnkhe khagwi tongo, hwnkhe ang hwnkhe khosawi tongo. Naigina koita jani mano. Bongrok bo kwrwi kha se bui joto twlang baio. Hwnkhe je koyekta tongmani no khagwi twlangnai. Tei duita buphang tongo, abo hwnkhe to borok khagwiya, borok mwnwi chanani hinwi sao. Puila season ni hoiteno chwng bong aro thaichuk khagwi chao. Tei keboni aro khakjakya, bongro simi se taklai thaio hinkhe ba. Khakbaikha tabuk hinkhe 10 ta khaka. Tabuk hinkhe chwng tok bukur yathek joto miliwi soklai tonglaio ani bwsai bai sarikni bagwi. Hinkhe tabuk swnamwi akhunwi paikha, joto mosola rok ready sedi khlaiwi saplwi tongo tabuk ani bwsai hinkhe. Bono songnai potini hinkhe norok nai tongdi, bini mui thothok thothokya. Norokno sawano. Tabuk hinkhe to 10 minute ni pore chwng khulugwi naikha, hinkhe bini sakni twi baino bo tabuk munnai. O jaga o rijak hinkhe alu twisa tei soyabin rijak. Omo hai khe chakhai belai no thokjago ang hinkhe. Tabuk kai kom munui se thangkha, alu kisa suprunai, tamni bagwi hinmale manwi akai wngnai jat. Tabuk hinkhe mui se munui thangkha. Chini mui munui se thangkha, hinkhe tabuk chasina se mai. Kasing mosola bo riwi rikha, hinkhe omo yathek hinkhe jono kongsa chwng asta chanai hinwi riwi chakha. Jono kongsa. Jotono good morning, hinkhe tabuk hinkhe chwng dukano thanglai tonglaio, bwsai bai doban chiri doban khe bike kalaiwi. Hinkhe ang tabuk hinkhe to norok watwini khorang khwnai tongkhona. Tabuk se ang voice record khlai tongo, watwi bo wawi tongo chini yango tabuk.